atakabikozire naija kukworeka nyoko ahu ari. Ahu baamutaire nooza kumushangayo. Rahuka, rahuka, rahuka. Abakunu Abakunu Turiyo. Eh. Nakushemerererwa. Eh. Eh. Buhoro. Buhoro gye. Yego. Agandi. Yo Shanil. Eh, reka Magara. nkureetere akatebe. Yego. Manje muraramu. Turiyo. Eh. Shanimwe. Bitu ntakashitamire. Eh. Aha niho aho owa mukyaro ou bakweta Kamatagi. Eh, niho aha. Eh. Niwe waaba nooyenda? Eh, niwe naanyenda buzima. Ah, waabuuriza ekihoma aha pooriisi. Eh, hati Mm. kakugyeriire hare. Mm. Hariho omwishiki ou bakweta Tereza. Mm. Haza wangye ni muhara wa Kamatagi. Mm. Nka naare naagambireho nawe tukashanga n'okwo omu katare. Twikirizana kuba omutaasya. Niinyenda kumushwera mbwenu. Haza tukiikirizana mbwenu naanyizire kumureeba. Tinkumanya oba ariho. Waaba nooyenda kumushwera? Tukiikirizana ngu mutaasya. Mubaire mwikirizaine? Eego, tukaba twareebaine. Tereza kaataayaayire, kaatariho. Oije ogaruke aha Orwamukaaga. Orwamukaaga nibwo araabe ariho? Ee, nibwo araabe ariho. Aine ahu ataayaayire. Kwonka we shi akaba atakabikugambiire ngu haine omushaija ou Akaba aine? atakangambiire. Mbwenu shi ebyanyu? Nabwo tikiine nshonga, kasita waagira ngu naakuba ariho Orwamukaaga. Mbwenu ka ngarukeyo, nituza kuba nitwongyeraho. Niija kugaruka Orwamukaaga. Kare kare. Mazima naasiima eka n'obu araabe atariho kwonka naasiima. Nituza kuba nitukwakiira. Naiwe otakufayo okanyakiira nk'omukwe ahakuba ahu tukaba twabihendeire. Aa ninkwakiira. Hati shi we yaasiimire nyowe noogira ngu nkaayanga? Mazima Naayesiimira. Kureka ntagyenda ntakusigiiremu akashukaari nka wagiire kuba maazaara nkakusigireyo akashukaari. Ruhanga akuhe omugisha mazima. Aha shukaari noza kunywa orikukira aho mazima. Mazima. Haza nashemererwa. Nashemererwa. Kare kare. Eh, Ruhanga akurinde. Ego. Obusingye. Eh. Eh. Kwonka mazima maama, ka nakugambira ekyabaho mazima. Noomanya Kamabaati eki yankorera kandi abaasa kuba niwe yaakikora eki ekintu. Kamabaati kuba naafunire omushaija akaruga aha kabungira ngu twaza twagira aha irwariro kuronda ebijuma bya siriimu. Kwonka Mukama, nangwa shi muhara wangye yaafiire, nangwa tindeeba mwijukuru wangye nkareeba oku akwingana, oba naayingana ki, oba aine sayizi erikwingana ki, oba ni mugufu, oba ni muraingwa, tinkumanya n'oku akushusha. Hoona Mukama. Eh, mwojo wangye, kurukayo. Reero oshutamireho. Oshutamireho kuheereza akashere onywe. Kurukayo. Onywereho akashere. Kihobare. Mirimo yashusha ki? Hmm? Eh, nywa akashere akawe, nywa akashere. Nangwa webare naaba ntakenzire kunywa. Ahabwaki? Buriijo ninkuteekyera obushera ogira ngu toine enjara. Nkore eki ogira oti apana. Hoona na n'akake naateeka gye nkagira. Akashera kaboneire nywereho omujangye toora. Tinkenzire kunywa. Nywa oine enjara. Tinkenzire kunywa. Ahabw'enki? N'enki muriyo nimukayanda Eh, obusera? Twakwakira mwana. Yego. N'enki oshutama? Kandi musaba okukayanda obusera, obusera nibwenda Omwana kuba ashabire atakwenda kunywa. Takwenda kubunywa? Reka mbu- reka mbunywe kandi mbu- Apana. Iwe bwawe nambutiire nangwa nambwine. Kasita oyo nkabunywa karaba atarikwenda. Obu bwa buryo bw'omwana. Bwa buryo bw'omwana? Obushera tokubwenda iwe? Bwa buryo bw'omwana obushera obu. Ahabwaki shi wawanywire? Ninga naryo okwe nazerera omu maka g'abandi? Naryo omu maka g'abantu ningira yanga n'okunywa n'okurya byona. Burya nomwima emere rero kyaba kiri ekyo. Obundi niiwe nobaasa kuba noyenda kutandika emicwe mibi. Kandi kare washanga bwine tiyabwanga orikureeba. Ninkuteera mpaka nkwihiremu omwisyo nyowe. Yabwanga. Nosigara furi. Orikureeba. Iwe nzanira. Kandi kanamuheereza. Izooba rimwe tuba turi aha ishomero, ticha atugira ati ku waaba nootuura n'omukazi atari nyoko, n'omwinazi waawe w'okubanza. Akagira ngu akatega omwana obutwa omu busera, omwana yaabunywa yaafa. Okumanya ninkukunda mpa obusera bwangye mbunywe. Webare omwojo wangye. Toora. Shana mwamurinzire mbanze mpike aha shi. Mbwenu shi obwo tugire ngu n'enki? Omwojo wangye aine enjara. Oku ndikukunda torobe niiwe waabanza kunywaho. Menye naakubandiza? Onamenye naabanza kunywaho? Nimpa Mbwenu shi noogira ngu haine eki naakuteeramu? Kandi hati ka n'omugaati. Webare kunfaho kwonka naaba ntakenzire kunywa. Kwata obushera Oku bwangye. orikunkunda naanye nikwo ndikukunda. Kare ekirungi waasiima. Kwonka eka yangye tinakyenga ekirimu. Kandi n'enki mwana, tihaine kiro. Omwana niimuha obushera ningira waabireeba. Niimusaasibwa aine enjara de. Obwasigarayo n'obwasho. Mwine akazaano aku murikuzaana ahagati aha. Iwe mwana we tinabakyenga. Waaba noogamba waaba obiihire nkahi? Obiihire nkahi ebi waaba noogamba? Nooha abikugambiire ebi? Obiihire nkahi? N'enki kandi oimutsya emikono n'enki? Wangye. Kare maama kanyije kanyije kakye. Kare. Mm. Wampona. Gyenda ompone. Mazarwe. Ogwo mwana yatuura. Hati obu yaabuzire, naanye okukwata omuhanda nkagyenda. Nkairukanga ngyende kare ishe atanshanga. Hati bazaarwe oyerinde owakamabaati kandi oguma kyabaho okagyenda na bakatiguta bakuhereza ebyokurya otakabirya ninga obushera otakabunywa ahakuba akamabaati n'omukazi mubi wahurira. Kare ira okoze omu mirimo yaawe ei waaba nookora orundane ebinyaatsi tubyosye reero tuteeke ekyakiro. Mukadasi. Muriire mutasi? Turiire gye. Muriire mutashiima? Ngaha mazima tibuteeka. Hariho ki? Ngaha Buteeka emirara bwa buzima ki? timirungi. Kasita ereeza omu kariyo. Agiire hi? Kana ndiho niinyija owaawe, niinyija kumuronda omuka we n'omwana. Kumuronda owangye? Ee. Tereza? Ee, tariyo. Tinkumanya agiire hi. Hati shi ku wamutwire okamutahi? Ka niiwe otwire nawe ka Nkamutwara n'omukazi omuka, waawe. nkamutwara omuka, kwonka tariyo hati. Mbwenu hati ebyo Tinkumanya. oshemereire kuba noobigambira nyowe? Mbwenu shi Mbwenu nk'omwana mbigambire owaka wangye niiwe yaabura. nyina? Iwe ari omwana wangye yaabura. Kasha omwana waawe yaabura mbwenu nyowe naanye nkaba ntakumanya ahu agiire kana ndiho Omuronde, niinyija owaawe kukugambira omuronde. nainga kureeba ku araabe ariyo. Omuronde, nakugira Asi ngu muronde omuronde. ndamurondera. Ebyo niinye naabikugambira omuronde. Otaasa kungambira ebindi. Aka n'akagwe. Omuronde. Asi mbwenu Omuronde nyowe nooyenda omwana ngu wangye. omurondere nkahi mazima? Ahu omutiire. Nyowe tihariho ahu omutiire, okashanga noomanya muhara waawe ahu ari, eby'abakazi nimbimanya. Kandi naamumanya naakugira ngu Maazaara, tinkumanya. obaasa kuba noomanya omukazi ahu ari. Naakugira ngu ekyo omuronde, waaba otamuronzire, ekihome kyakureeba. Ninkureetera pooriisi nyowe, nyowe Kamataagi, nyowe Kamataagi tibakunzanazaanira. Ndeetera omwana wangye. Tinkubaasa kukomwa aha bwa Tereza. Naakugira ngu ni Tereza Tinkubaasa kukomwa naakukoma. aha bwa Tereza ahakuba nawe ebi arikunkora omuka Shana ti nantari birungi. Kamataagi. Mukade ningambira amazima nti muhara we Kandi ebyakunkora akagabwa omuka. yangambire ngu nomuteganisa mbwenu hati nobaasa kuba omwitsire. We we Iwe niwe poliisi egyo atarikunteganisa. yakwita. We niwe atarikunteganisa. Nkugambire. Apana, nyowe tindikubaasa. Nakugira ngu nomuronda. Nyowe tindikubaasa. Tindikubaasa. Mbwenu kare naija nk'okutwara gaine, naija orwamukaaga oru wangambiire. Nawe nangwa nkaija naagaruka naamubugana naamureeba, nawe twikirizana ngu twije eriizooba. Ee, akaija. Kwonka shi obu yaizire tinyangire, iwe waija ota? Omuri ki Hoona mukade? Ai! Hoona ka noobimanya ebya hati ka n'eby'akasente, mbwenu iwe waija ota? Ee, Ee. aha mukade ekyo kya kitiine nshonga. Ee. Ee, ekyo ndi gye tinyine nshonga. Ee. Kureka, nyine akintu kusigaho. Rwose tinkatwara omwishiki wa busha. Ninza kuba nkutsigiireho miriyoni emwe, ebindi nituza kugaruka. Mbwenu nyowe nayenzire. Miriyoni emwe? Egyo egyo nituza kutandikira aho. Kare, kare webare. Ego. Mazima nk'oku nakugambiire ngu ebirungi biriyo. Biriyo nibyija. Esente zo n'okuzirya nizikutama. Za kweta murumuna waawe iwe. Kweta murumuna waawe. Ngaha. Irooko omwete, akasente kakashukire omu njura ogira nikakuzayo. Za kare. Agyenda. Twabashemererwa. Yego mazima. Kandi kawabonera ku kiro ku nabaire nkureebire. Murungi. Maama akazaara amanda. Mazima turi barungi aha. Nabareeba mazima. Ekita kyaitu nikizaara kwarite. Tinkureebana naiwe shi. Otakushushana nabo. Nga mazima mwampaho. Nyowe nashaba mwehonzereho n'oba oine omugisha. Eh? Abantu Emigisha kabeehubire. yangye nkazaarwa nayo. Ogwo aine omugisha. Etuura aha meeza. Ekyo niki? Kandi ogwo ka ni maama kanateera. Wangye? Aa, mbwenu ninkwata omuhoro ninzayo mpaka mpaka nampa omwana wangye ahooga. Mbwenu nateekwa takubaasa kugira ngu agyende abaase kugyenda n'omwana wangye nateekwa kumumpeereza. N'obu naarutwara owaamu ow'akaranzi nateekwa nimbatemagura. Sweetheart reka nogyere ota. Mazima webare kunkunda. Akakugabonera tugiine enshonga. Eka ninyenda egifiitingi. Taboniire abaana tibaine enshonga. Abaana n'abaana baitu. Mazima webare kunkunda bambe. Mazima. Tibaine enshonga nokwata gye nokora ki. Yego. Kwonka kandi Mazima mbwenu webare. ndetsire embooko hati nanye ninyereeba ngu nyine ekyana. Eh? Manya ahi nkutuura oku buri omwe ambuuza ngu kwonka oku omwishe mugire. Ego. Eh, bashoboorore. Mwine etaara. Weena nanye naaba nintambura omu bantu nimpurira ninzimba. Oine okubagambira. Eh, Eh, Mpurira amazima batiine. ningaruba. Omukazi wangye naronda ki? N'oha omukazi Ngo tatazaara ogu n'omukazi wangye naronda N'omukazi ki? wawe ogu? Ahabw'enki? Kuruga ryari? Ebyo obwire bwona obwire iwe tori omukazi wangye iwe otarikukimanya. Swita ebi orikugamba nobimanya? Beitu okanjuga zingahi iwe? Ninye ow'okubuuza ngu nooha arikukimanya? Ninye ow'okubuuza ngu nooha arikukimanya? Okanjuga owaitu Ogu noohamanya? n'omukazi wangye ogu. Nkyengye tinkubicenga. Noomanya iwe? Ona amazima tatazaara nikimanyisa ku ndiyo naashwire muhara waawe Angela akafa naazaara onyibire omukazi. Ona amazima ekyo Hati kihikire? muko wangye reka kunyizya omwana wangye Angela. Eky'okubanza akafa aha mukyeno. Haza waatandika hati na n'ebigambo by'omwana wangye kuza kubireeta aha omu ka yangye. Omwana waawe torikugira ngu akafa aha mukyeno. Kureka buriijo omuntu naabaasa kuba yaanaazaara afe oba yaahaana ahabw'oku afe kwonka tikugira ngu Ebyo akafa aha bikawa mukyeno. otanyuzya omwana wangye. Hati waamara wanshwerera omukazi. Shi omukazi ebyawe eby'okumushwera omukazi tinkubikyenga nyowe. Nimpurira nka kubi, nimpurira nka kubi. Omukazi nyowe ntangize omukazi naamwiha owaabo. Nimpurira nka kubi mukazi we. Iwe gyenda oze kumubuuza owaabo. Kare ampeereze omwana wangye. Hati niinyenda omwana niinyenda omwana wangye. Niinyenda omwana wangye. Nikyo naakugambira ekyo. Niinyenda omwana wangye. Ayo, yiija n'omwana wangye. Yiija n'omwana wangye. Omwana owa muhara wangye owa Angela? Kandi omwijukuru wangye? Niimwenda, niimwenda. Waaba oreeba otamureetsire, ninza kukukoraho nk'omushaho. Iwe noozaanazaana, nooza kureeba oku ndaakubaage. Ninkukubaga nk'ez'ekiro kikuru. Nyowe tinkukumanya rero tibakukumanya. Kwonka swiita omushaija. Iwe hanu mureke, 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 mureke agyende. Agyende. Iwe tumureke. Maama, maama. N'enki iwe? Noonyetera ki? Maama, maama, owa kaaka shi tinareebayo omwojo weena akuzire, omwojo naayozya ebintu, omwojo niwe arikuteeka. Eh, Omwojo? Omwojo. Yaanayozya ebintu ako Niwe akawaawe? arikwozya ebintu, omwojo niwe arikuteeka, omwojo niwe arikusiimuura enju. Yaataaha n'omu nju? Eh. Noha sho? Mbwenu hati omuntu yaarayozya ebintu takutaaha omu nju. Waahurira ki? Aa nari owa kaaka nangye kumutayayira nareeba hariyo omwojo nayozya ebintu niwe arikusiimuura omu nju. Barinzireho. Ogwo omwojo shi n'owankahi? Omwojo tinkumanya namureebayo. Angela ka atasigire azaire omwana w'omwojo ninga akaija niwe yaakuzire? Nashi yaakuzire atyo? Naasa kuba niwe yaakuzire. Yaari mukuru mukuru arikwingana muninga. Ari nk'omu myaka nkengahi nooteekateeka? Emyaka yaine nk'ikumi. Emyaka nk'ikumi? Tuze kumureeba. Yaakwenda naasa kuba ari owa. Aa tubanze tumureebe. Tubanze tumureebe. Ntogo owu ariyo noogira arikwenda arikwenda kutwara ekibanja kyangye. Wa Angela? Eh, noobaasa kushanga ari we. Na obu harimu enshonga y'ekibanja nooreeba yaija. Tuzeyo ture. Twaza kukora twaza kuronda solution y'ekintu ekyo kandi nibwo bwengye. Aizire kuronda ekibanja. Wakireeba? Kasha akafiire kakakuzire aka. Mwana akakura wakatweshereka yakura. Mangwe eby'obusika yakubitwara. Atakabitwara atakatwara kibanja kyangye. Byaguma byanshobera shi abaana baatoora hi? Byaguma ija ture banza orugeyo ature ija Nyowe ndeetera ebaafu oteeremu amaizi oija obe ndeetera. Ebaafu? Ee, nteeramu amaizi omu baafu ogandeetere. Amaizi gaabura. Wangi. Amaizi gahwayo nigagabura. Urabona wenda gakwingana ki? Ndetera agu wareta nigago. Byanshobera ninkahi? Mwije munabise ebigyere. Wangi. Mwije munabise ebigyere. Byanshobera. Mwije. Buri omwe anabise eki n'oriya nakunabisa eki. Rahuka. Ija onabise ebigyere. Tinkubaasa. Bisha ori owankahi omukazi oyo bakwihire nkahi? Ndi nyoko. Ija onabise ebigyere. Mawe nimumanya. Byanshobera. Bisha ogwo yaaza. Byanshobera? Ija ondeebe, ija ondeebe se mama omusya. Obu ni mama omusya. Ina munabise ekigyere ekimwe. Tinakunda. Ija onabise ekigyere. Tinakunda. Iwe nabisa eki, iwe nabisa eki. Nyowe nabisa ebigyere? Ee, ija onabise ebigyere. Noomesa nyowe? Tiwe byanshobera. Ija onyambe. Rahuka. Shuka mutandetera na sabuuni. Murahuke manya. Nomuzahe. Mwije munabise ebigyere. Dadi nawe akareeta. Timukumanya ngu niinye nyoko. Mawe nitumumanya. Reero nanye Mumwine aha shi? Nyine iwe ori ow'omu diini shi? Mwine aha. Ori mama Ija w'omu diini? onabise. Mukama wangye. Murahuke. Nanye shana nanye ndonda baranabisa. Timukugira haramu mwije munabise ebigyere. Nanye nomanyisa ngu enju nayo tikugira haramu? Ee. Egyo enju n'eyangye na dadi waanyu. Rahusa. Mwanga kunabisa ebigyere? Mazima titukabaasa. Ahabw'enki? Nobaasa n'okwenabisa. Naakwenabisa na nikimanya nti muriho. Mwije munyambe. Nibanabisa omwana. Ee, nabisa eki nyowe isho nabisa eki. Murahuke. Embabazi zikumare. Reero tutahirirwe. Timukwenda? Enju timuragiraremu? Titukabaasa, twayanga. Honey! Daddy! Wangi sweet. Tiwe nagira ngu naaza Honey, kumuteera. ijo oreebe. Ninki kandi? Abaana bo Ninki baine baby? emicwe mibi. Niingira abaana abisembire tibakwenda. Imwe timukuhurira mami wanyu eki yagamba? Obwo nimbireebera. Kwonka nibanabisa omwana na n'ogu nibamunabisa. Eh, ni mama wanyu niwe akuza kuba nabateekyera. Ogu ni mami ogu ni mami mami kandi tumumanya. Daddy. Hati. Ngana ngu daddy mbwenu orakihikire ki otusaasire. Hati timukumureba kunabisa oguru kumwe na n'ogu Nyoka nimbareeberera nimwe. Weza baby, nabwo otafayo. Nibaza kubinabisa. Banabisa ebigyere. Ndowooza daddy tinkakubiiha ngu ninabisa ebigyere. Daddy otusaasire titukabaasa Timukwenda kujya kumunabisa? Tikabaasa kunabisa Omuntu arikuza kubateekyera buri izooba buri izooba. Tusaasire bambi. Ebyana biine emitwe Haza mihango. ndabaho muze kwihamu ebintu byanyu. Baba ntakwenda bakagira haramu Mwihamu ebintu Mwihamu ebyanyu mugyende. Nimureke mwihamu ebintu Eh, nabagambira mwayanga. Mwaba mutakubaasa kumanya orikuza kuba nabateekateekyera. Murahuke, murahuke mushore mugyende. Wiza hanu iwe otafayo. Eh? Biine Aba emitwe baana hakiri mihango. barugeho baaba batakubaasa kunaaba. Eh, eh, eh. Abaana niiwe oraabe noobateekyera, niiwe oraabe noobaheereza buri kimwe reero noobaza. Murahuke murabeho mugyende murahuke. Noobuuza ezaaki, noobuuza ezaaki oine ekitwe kihango. Mugyende owa nyoko, mugyende owa nyoko. Ebyana biine emitwe. Eky'okunaabisa nyoko nikibaremesa mbwenu mwa. Nimpasa nta kubagambira ngu nabise mukama. Mwiroko mugyende, mwiroko mugyende. Ahabw'enki mwayanga kumunabisa? Nabagambira mwayanga mwiroko mugyende. Mugyende, mwiroko. Nyine n'emicwe mibi. Abakuru. Turiyo twakwakiira. Yego. Mukadashobayo. Mbayo. Oraara ota se? Ndaara gye Shani. Ndi aha. Nakakye. Yego. Muriho tumwine shonga. Mwine shonga. Nikirungi. Shani wo. Naitwe turiyo. Ee. Nanyize kuronda mutaano wangye kumwakiira. Ee. Mutabani waawe ataaha aha kwonka kuza kwija akaakureka. Mbwenu ku oraabe waaremirwe kumwora, omwana akakutoroka akaza kuronda ab'owaabo, yaaronda ba nyinenkuru, yaaronda ba nyinarimu nimuza kuguma nawe. Hashi nimuza kuguma nawe mbwenu shi tiinye ishe? Manya ori ishe kandi warantwanga kugira ngu ori ishe kwonka. Hati naaba nyizire kumwakiira omwana wangye tukataaha. Mbwenu omwana toramutware mazima ahakuba akabonabona munonga. Kasi akabonabona ki? Owabonabona manya naaza omu buzibu bw'amaani mbwenu shi ka aine amagara marungi iwe nooreeba ngu akaija naashisha kubi? Okwizire Nangwa naashisha. mbe murondeire n'obwire buraingwa. Okwizire naashisha atagarukayo mazima kasita waakimanya ngu ari aha ndi nyina enkuru omwana ninkumworora taine obuzibu. Omwana wangye mazima nimuza kumumpeereza ahakuba nimwetaaga. Apa. Ahakuba still n'obu okuba mwesiize na yaaba emyaka igana naaza kwija arikundonda ndiishe. Mbwenu shi ahobwe timukumpa kare omwana wangye Mani nkamutwara? itwe omwana nitwenda kuri. Kasi nyowe wahurira nimukushaba kuza kumwita? Aa, mbwenu toramutware mazima. Mazima mukade. Mbwenu nyowe reka nkureke. Kwonka obu namba ngu omwana wangye ari aha, kyahwa ninza kugaruka nimwakiira. Ee, omwana omureke abe naatuuraho emyaka nk'eshatu. Nk'eshatu yoona? Apaana. Nyowe naaza kukora puroguraamu. Nooza kureeba niinyija ndikukugambira omwana ku nkumwetaaga mbwenu mutware. Ee, oije n'eby'obworozi. Eby'obworozi? Ekyo ekyo tikiine nshonga. Kare. Kare ogyende gye. Obusingye. Banza ekiteeka kya Solomo obwira. Kabahinda akankoreire omurimo kandi kuri naabaire ntamwine mbwenu egi nka ningyombeka akankwasa kwonka ekizibu akaitwa kuba engumba. Naanye omu mutima ninyehurira ngu nkakora kubi kwonka tinakugumisiriize eky'obugumba ahabw'okuba nkaba ntarakigumisirize. Kwonka bakagyerizeho kunyamba. Sweet. Wangi Nabona ekikwemereraho okagira oti teebe. Nyine ebi nandimu ninteekateeka. Norowooza ki kandi? Ndi aha bintu bi naninteekateekaho kwonka nantiine enshonga. Of course omuntu nooza aha oyetaaga kugira ebi waateekateeka. Kwonka noomanya eki naanyenda? Nikuza ngombere akakoko. Hoona hoona enkoko zoona ezi oriire nookyenda enkoko zwitu? Wangi. Enkoko ahu ori ahu oizire hoona tu- Niinyenda enkoko. Ah, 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 ah. Hoona shi oriire enkoko zoona eziri aha ka waazimaraho waarya ez'omukazi wangye Kabahinda waagaruka hati nooyenda kutahiza abaana? Ongambira Kabahinda. Ah, niiwe sweet reka Kwonka hoona noreeba ondinganisira Kabahinda Ah, shi? n'amazima nimba ngu tori ti- tinkuza kuringaanisa kwonka enkoko Mbwenu ezi hati oriire watakungambira omukazi waawe obwe obutaguma nawe shi? Obutaguma na Kabahinda. Reka swita okwe tutazayo reka ebyona tutakazayo kwonka enkoko ezi oriire reka Kare zimare. gyenda ozirondere Re- Kabahinda zirye. Ah, ah, hati nomwe omuntu nayetaaga kuhinduramu aha byokurya hati waza kurya butura tu- ninga shi ebihimba Oho kwonka kuriisa obutura. Ii, Nyowe ndya mushi butura. nabyo ne- ne- n'emboga Ah, ah, nyowe nkabusigayo. Ah, hati reka tu- Nyowe ninza kutaho oburyo nkabusigayo kwonka obutura. kwonka enkoko ezo Wakuba n'ez'abaana nogambira tuza kuzirya Kabahinda. Switi ah, switi niiwe reka utakaanyiiga. Hati ezi endume ezi ngewe nazo n'eza maama. Nobasigaza? Nomusharra eh? Noburaro? Nijja shaniire. Ya. Noburaro otamusigaza? Nijja shaniire. Yabo. Amagara. Mwizire ryari kandi kunu yakambere ntakabarebire. Haza twamaramu akaire. Akaire? Reero shi bwo kumukumaramu akaire mwija mushutama aha kwa maama tumukosa kunu tukahwarwa. Twashika tuba turiyo. Nkaija. Aha wa muka. Ashi kumukwijaho nikimanyisa ngu timukubaasa kwija kunyakura. Twenda kwija eriizooba. Twenda kwija eriizooba bambi. Kwija eriizooba. Kashi ogu we n'owanka? Ogu ogu. Ogu ogu mbwenu ogu. Mutabani w'omugyenzi Angela. Ka waakuzire. Ori aho. Kwonka mureke kumara mwija owa maama haza mukaza kushutamayo mutangambire ngu muri aha. Mumanye ngu ogu ti waanyu. Mwahurira? Eh? Mugume mwije mumpikeho ka nimba ndiyo ekikubazibira kureka okumpikaho nikyo. Taata nitwenda kwija eriizooba. Nikyo ekintu mutakashobora kukigarukira. Mwahurira? Tusaasire ahabw'ekyo. Mutakashobora kukigarukira kwija mukahika aha mutampikireho. Nanye nimba ndiyo. Kare. Kare bambi. Maama yaaba ariyo shi? Eh, yaaba ariyo haza. Eh. Reka mpike nze kumwakoraho. Eh. Eh.